Mwareiti Kot pun ika esap pun an umoumoch, iwe pwan kich chok. Jises a aporausa non Luk sopun 18, wokisin 9 ngeni 14, porausen ruemon mwan ra no ngeni ewe imwen fen ar repwe iotek. Ewe Farisi, iwe pwan ewe chon ioni takises. Ewe Farisi a iotek, iwe iei sokkun an iotek, a nenneta iwe a era, kinisou Kot pun ngang ua mefi fokkun achocho, ai fofforoch, ai fori ien me ien me ien, a wesewesen minati met kewe a kan och non. Iwe mwirin ewe chon ioni takises ese wor ina pwan nenneta, a chok nennetiw, a pisiri famarin, iwe a iotek, Kot, kopwe umoumoch ngeniei, pokiten ngang emon chon tipis. Iwe kopwe era met Jises era, era nge a fefeioch ei chon ioni takises. Pun ion epwe tekiata pwisin i, epwe fen tekison. Nge ion epwe tekisonatiw, epwe tekiata. Iwe met, en ion me nei keru.